Tere kallis Lege podcasti kuulaja vaataja. Nagu sa näed, me ei istu täna stuudios, me oleme siin värskes õhus. Värske õhk on tervisele kasulik, vaimsele tervisele väga kasulik. Ja me oleme täna Seevaldis. Tegelikult ei ole isegi naljakas. Aga, ei ole, aga no see on... Aga ometi sa naerad, Pavel. Et tänane saate külaline, ma ütlen aus, et ma sain šoki, kui ma scrollisin TikTokis ja nägin, et Gameboy Tetris Pavel pani video üles, et ta on järjekordselt psühiaatri haiglas depressiooniga. Ja ma mõtlesin, ma kirjutan talle ja küsin, kas on mingi sotsiaalprojekt. Aga see ei ole sotsiaalprojekt ja see ei ole nali. Et... Ei ole üldse nali ja elu on sebra. No sebra, aga mis... Midagi teha ei ole. Nagu, võibolla rumal küsimus inimese käest, kes on hullaris, aga kuidas sul läheb praegu üldse? Mis juhtus? Ma tegelen endaga. Läheb mul väga vaikselt. Käin graafiku järgi jalutamas ja söömas. Jaa. On aeg pea korda teha. Aga mis nagu üldse juhtus, sest ma ütlen ausalt, kui mina olen alati sind vaadanud ja miks ma olin nagu šokeeritud ka sellest, oligi see, et meil oli see Gameboy Tetrise kuvand Pavel, kes alati naeratab intervjuudes, okei, päikseprill on ees, värvilised riided seljas, alati hästi positiivne ja sa oled eestlaste südamesse jätnud selle jälje. Sa oled Eestis väga armastatud artist tänaseks, et sa oled ise ütlenud varem, et ma ei tea, lihtsalt põlesid läbi ja mida iganes, aga ma ei tahagi täna tegelikult Gameboy Tetrisega rääkida. Ma tahan rääkida Pavliga. Teeme nii. Et kas täna oligi, kas Pavel nagu otsustas, et ta tuleb ise siia? Kuidas see üldse juhtus, et sa siia tulid? Ja sest see ei ole sul ju esimene kord. See ei ole esimene kord, see on teine kord ja alati mind on sõbrad toonud. Et sõbrad on märganud, et midagi on valesti ja on toonud mind siia. Aga on see selline asi olnud, et nad peavad sul mitu korda seda ütlema või mis see üldse tähendab sinu jaoks, et sõber märkab, et midagi on su juures valesti? Sest meie ei näe seda, meie näeme seda naeratavat artisti. No ilmselt tunnevad meid palju rohkem ja tabavad ära. Aga sa ise paned ka seda tähele? Kas ma, jah, ma panen tähele, aga nagu selles mõttes, et kui sa oled ratta sees, kui sul on nagu kirjas kõik nädalat ette nagu, et võtta seda pausi on päris raske. Ja niimoodi ta kogub nagu kasnek kallevat läheb täis mingi jätk. Ja sa siis arvad, ainus võimalus sinu jaoks ongi see, et sa siis tuled siia graafiku järgselt sööma ja kõndima. Sest vaata, see on tegelikult jõhker, noh, ma olen ise lugenud raamatuid depressiooni kohta ja ma olen ka mõtlenud, noh, et kas ma olen läbi põlenud mõnikord või miks mingid inimesed on augus. Ja mul oli elukaaslane selline, kes muutus väga depressiivseks teatud aegadel. Mm-hmm. Ja mina reaalselt ei osanud sellega toime tulla. Ja ainus, mis ma tal ütlesin, et sa pead lahendama oma lapsepõlve. Mm-hmm. Ja see on see, et kõik võivad noogutada, öelda, jah, mõni ütleb võibolla, et mu lapsepõlve ei olnudki nii hull. Aga kas sa ise nagu oled mõtlenud ka, et kus see tuleb? Et ühtepidi sa ütled, jah, sul on tihe graafik, sul on palju esinemisi, töid. Aga kus see juur nagu on? Kas sa mäletad, millal sul esimest korda siuke asi üldse juhtus? Minul on see, et hakkasid need asjad välja tulema juba nagu peale 30. Et praegu nagu ma kohtun nii palju nagu noori, kellel on nagu käed arme täis vaata. Mm-hmm. Ja no nad on väga noored inimesed ja no minu nii see juutis peale 30 juba. Kuni 30-ndateni sa nagu ei pandu üldse tähele, et absoluutselt. Ei tunnud sellist asja enda elus. Jep. Aga kas sa ei arva seda, et sa äkki lihtsalt oledki enda üle töötanud, sest ma mõtlen, täna sa 38, 4 aastat tagasi hakkas sul nagu selline väga kõva tähelend, kui sa hakkasid soolokarjääri tegema, eks ole. Enne seda sa olid 5 miinuses ja see oli juba jumal, mis oli 8 aastat tagasi vist äkki, kui sa nendega liitusid. See oli päris sammu, jah. Ja enne seda ikkagi, enne seda perioodi sa juba tundsid, et sa oled nagu mingi auku kukkunud vahepeal. Mm-hmm. On jah. Sa arvad, et see on lihtsalt väsimus või? Ei, ma ei arva, et see on väsimus. Isegi kui see on lihtsalt väsimus, see koht on ideaalne selle jaoks. Et... Pavel, seda ma sul ütlengi, et ma ei arva absoluutselt, et see on väsimus. Mina arvan, et see on mingi asi, mille sa oled ära jooksnud. No võimalik, jah. Ja praegu me üritame, et vaata see
see küsimus, mida sa küsid, see kõlab ainult nagu nii lihtsasti vaatad, et me kaevame siia maani nagu mitu arstid tegeleb sellega, et kaevata selle juure. Aga kas sa oled nagu niisama ka psühholoogide juures käinud? Oled sa mingi... olen vahetanud neid nii palju. Teraapias mingid muud vormid? Teraapias ei ole käinud, aga pean käima. Jah. Sest ma ütlen ausalt, et mina olen käinud teraapiates, ma olen teinud hingamist, konstellatsioone. Mis igasuguseid asju olen sellised asju teinud, eks ole? Ja päeva lõpuks siis, et noh, tead... Ma olen ka patja nutnud ja oma ema vihanud südamest ja mõtlen, miks muga mingid asjad juhtunud ja nii edasi. Aga ainus asi, mis mind nagu selles suhtes hoiab tervena, on see, et ma olen õppinud neid asju nagu päriselt vaatama, ise endale päriselt otsa vaatama ja ma olen lõpetanud nagu jooksmise. Et kui sa nagu kaevad korra ennast ajast tagasi, kas su lapsepõlv, sa oled ju emaga kasvanud tegelikult põhimõtteliselt või? No suht, jah. Kas su lapsepõlv oli sul ikkagi rõõmus? Olid sa hea poiss? No... Nii võrd kui võrd, kui võrrelda meie rajooni igasuguseid naabripoise, siis võib olla nagu kontrasti peal. Ma olin tubli poiss, jah. Aga see, noh, tead, see on juba üks esimene kõige koledam asi on see, kui sa hakkad võrdlema ennast kellegi. Sest kui ma küsin lihtsalt, kuidas sa nagu päriselt tunned? Oled sa tunnud, et sind armastatakse? Ma olen... seda tundnud kindlalt, aga ma see asi, mida ma nagu igapäevaselt kogesin, et emal lihtsalt ei ole nagu aega, tal ei ole, tal ei piisa kätt, et kogu aeg mul vendadel olid mingid jamasid ja meil, nagu meie peres oli väga, väga tihe suhe narksiga ja kogu aeg oli nagu mingid kohtukeisid ja asjad vaata. Ja mina olin lihtsalt väike poiss nagu, kes oli kuskil seal jalgade juures segas vaata. Ja, et sa pigem jäid mingist tähelepanust silma juba väiksena, heast tähelepanust. Kindlasti. Sest ma alati võtan selle peale, kui ma näen suuri artiste ja sa oled vaieldamatult, sa oled suur artist, kõik, keda sa oled täna puudutanud Eestis, kellega sa teed koostööd, sa oled suur artist, sa oled ühendanud rahvaid selles mõttes eestlasi ja venelasi juba aasta kümneid tegelikult. Neil kõigil inimestel on üks sarnane asi tegelikult ja nad kõik alati igatsevad mingit tähelepanu ja siis nad arvavad, see on see põhjus, miks sa oled saanud kuulsaks ja suureks. Sellest, et see soov kellegi tähelepanu järgi, see on minu arvamus. On. Ja see, millest sul tegelikult puudu oli, see tuligi sul lapsepõlvest vaata ja sa ei ole suutnud seda täita. Ma tahan vaielda. No see on hea, kui sa tahad. Et selles mõttes, et mina tunnen, et see lihtsalt käib minu tööga kaasas. Et ma absoluutselt, kui mul oleks see võimalus lihtsalt olla stuudios, teha mussi, niimoodi, et ma ei ühtegi kontserti te anna. Ma oleks jumala rahul. Kas sa arvad, et see tuuritamine ikkagi, see on see, mis sind sinna auku nagu lükkab siis või? Jah. Lind situs. See toob ainult õnne, jah? Jah. Oota, mis sa küsid? Situs su uue leibeli pusa täis. Jah. Ei, ma mõtlengi, et kas sa ise arvad, et see tuuritamine ongi see, mis on siin nii-öelda nagu, ajab nagu untsu siis omadega jälle? See väsitas jumala palju. Jah, see on üks nagu kurja juurtest. No kui sa täna saaksid, sa paneksid sellele pidurit ja istuks lihtsalt stuudios. Jah, jah. Kirjutad muusikat ainult endale või teistele samamoodi produtseeriks? Endale. Ma arvan, et ma ei ole veel öelnud kõik need asjad, mida ma tahan nüüd öelda. Ma just mõtlesin seda, et kui ma kuulasin su lugusid, ma üritasin väga neid dešifreerida ja otsida vihjeid, sest depressioonile nii-öelda, eks ole, ja su lugudest ei leia mitte midagi, välja arvatud tabuu on ainsed read, mis sina võibolla sidusid kuulaja jaoks romantikaga, see tüdrukuga, mis mulle jäi kõlema oli see, et sa öösel ei saanud magada, eks ole? Et vihma sadas öö läbi sa pole magand.
Kas see on tegelikult see, kus sa tunned väga tihti, kui sa oled nagu depressioonis ja selles augus? On sul siis magamata ööd või mis see suheks nagu päriselt tähendab? Nüüd see magamata ööd, no iga asja jaoks on spetsiaalne tabletike, mis aitab sind. Et mul on nagu hästi tugevad need unerohud, mida ma võtan. Et jah, mul unega on... Seda sa võtad isegi siis, kui sa oled väljas? Jah. Aga see ei ole tegelikult normaalne? Ei ole. Et kui sa selleks, et sa saaks magada, sa pead rohtu võtma, see absoluutselt ei ole normaalne. Ma nagu no, siin samas asutuses ma praegu õpin uuesti elama, et ma saaks nagu hakkama ilma nende vahenditeta. Kaua sa oled üldse pidanud nagu võtma mingid tablette nii-öelda karkudega käima jutumärkides? Päris kaua. Ma ei tea, no ma arvan, et paar aastat juba. Okei, okay. Aga enne, kui sa ütlesid 30-ndates hakkas see sul peale, sa ei lihtsalt ambad ristis, proovisid sellest nagu läbi olla? Jah, ma olen õppinud elama depressioonis. Mm. Et see on päris hull asi. Ma nagu vahepeal lihtsalt kohtun kedagi, kes räägib ajast, millal temal oli see ja kuidas ta tunneb end praegu ja ta ei saa aru, kuidas see võimalik on, kuidas ma piinasin nii palju ja tegelikult asja oli nii lihtne. Mm-hmm. Ma vaatan, et mis asi siin lihtne on, ma nagu, no mina aga, ei saa, ei taba. Aga oled sa küsinud nende käest, mis neid siis aitas päeva lõpuks, kui nad ütlevad, et see nii lihtne oli? No enamus ikka lahendasid antidepressantidega. Aga see on sul kolmas kuur juba antidepressantid? Jaa, siin on see teema, et on hästi raske nagu leida see, mis sulle sobib. Lihtsalt mis su kehaga ja su psüühikaga klapiks? Et mul praegu mu kehas on kolm preparaati, vaata. Ma tunnen, et ma värisen. Mm. Selles mõttes ma olen nii nagu mürki täis praegu. Aga nad, ja kogu aeg nad arstid muudavad need preparaadid, et leida, et vaadata, kuidas minu keha reageerib selle peale. Vaata, see on nii huvitav, et sa oled, elad kiires linnas ka veel, eks ole, ja ma saangi aru, see täis tuubitud kalender on see, mis sind hukatusse tegelikult ajab. Ja sa oled Haapsalus sündinud, Haapsalus on väga armas väike linn. Sa ise ei ole mõtelnud seda lihtsalt, et selle asemelt rohtu võtta, saadaks korra kõik perse selle muusika asja ja lähekski maale kuskile. Nagu Vaiko Eplik kuskile väiksesesse majakesse ja teed seal lihtsalt muusikat, oled eemal inimestest, mürast, kõigest. Mm-hmm. Ma ei kujuta ette, kus Vaiko raha saab. No kas sul on päriselt täna seda raha nii palju vaja elamise jaoks? Või? Kindlasti on. Kindlasti on. Et see on kardad, et ei saaks hakkama? Mul on kolm last. Ja. Aga nii üks hetk sind võibolla ei jagugi selleks. Ei midagi, vaata, ma niigi teen tööd, mis mulle meeldib kõige rohkem nagu. Mm-hmm. See on kõige meeldivam tegevus minu jaoks. Ja kui juba nagu see hakkab tüütuks, siis nagu asi ei ole nagu tegevuses, asi on nagu siin peas. Võibolla lihtsalt see, et see töö, mis sa oled endale teinud, mida sa armastad, tead, see ongi muutunud tööks su jaoks. Seal ei ole enam midagi nauditavat su jaoks. Aga no, see on, no nii peabki. Mina, võt, see on üks asi, millega mina ei nõustu jälle. Ma ütlen aus, et ma olen elus üli palju. Mina olen elus vangis ka istunud sellepärast, et raha teenida. Ja olen teinud tööd, mis mul ei meeldi. Täna saan teha seda, mida ma armastan. Mul on vähem raha, aga mul ei ole mingit stressi. Ma olen suutnud selle nii enda jaoks tööle panna. Aga muusikuna, suure artistina, see ei olegi, ma ei kujuta ette, see ei olekski võimalik. Sa ei saa olla igal pool, kui sa ei viitsi igal poole minna, eks ole. Sest inimesi ei huvita see, et sa teed stuudias ühe loo. Täna, ma arvan, see ei huvita kedagi. Kõik tahavad siin näha, kõik tahavad siin katsuda. Jaa, see... ei piisa ainult muusikast. Aga no muidu... Ja ma ju teen need samme tegelikult. Ma teen vaikselt, et see... Vie minusse chatist nagu väljumine oli samm. See on väga pull, sest ma mäletan, kui need uudised tulid, et see viiest miinusest ära tulid, sa ise väga sel teemal ei rääkinud, mina vähemalt ei pand tähele neid asju interviudes. Aga vaata,
sa jätad mulle üli intelligentse inimese mulje, alati oled jätnud. Ja mitte midagi viie miinuse poiste kohta, aga nad tunduvad mul sellised vennad, kes on backstage'is püksid maas, eks ole, viinapudel käes ja käibki siuke rämmar elu. Nad on väga intelligentsed poisid. Ei, no, nad on väga intelligentsed, aga see elu, mida nad harrastavad selle bändi, võibolla see tänaseks on muutunud, eks ole. Mulle tundus, et see nagu sinuga ei läinud kokku. Ma ei tea, kas sa võibolla oled ise ka püksid maas seal lavad, aga mul jäi see mulje. Ja vaata... Kindlasti on olnud ja no, nii öelda karakteri, et olime me tükka aega, me olime karakterid, aga muidu pea sellega nagu sa harjud nii kiiresti, et kui sa nagu, kui sa ööbid üks kord nagu koeradega, siis sa kirbudega ärkad. Nii on. Ja. Aga vaata, see ongi üks asi, nagu, see on väga hea ütlus, ja, kui sa koertega ööbid ärkad kirpudega. See on nii toores tegelikult, oot, et selline asi juhtub inimesega. Aga ja ometi sa olid aastaid seal ja see pinge, kui sa niimoodi ütled seda, siis paratamatult ma kujutan ette, et seal oli väga palju pingeid juba siis, gruppi siseselt. No, ja sa ikkagi otsustasid seal olla. Mis oli see põhjus? Kas oligi, sa ehitasid oma karjääri selle najal või raha oli piisavalt hea esinemistel? Raha oli hea kindlasti. Ma nagu karjäärist ma ei mõelnud, aga mul oli... Vaata, mulle meeldivad uued huvitavad avantüürid. Ma olen avantüürist. Mm-hmm. Ja see oli väga lõbus. Kas sa sel ajal sattusid ka siia puhkama? Esimene kord oli aasta tagasi. Ei, ma ei ole. Siis ei olnud. Bändis, et see ongi huvitav, et ikkagi siis, kui sa hakkasid nagu seda soola asja rohkem ajama, su pinge kasvas veel suuremaks, sul oli palju rohkem kohustusi siis? Absoluutselt mitte. Siis vaata, nagu ma peaaegu, praegu muidugi, ma lubasin kõigele, et sügisel on mu plaat valmis. Ja, kõik ootavad. Nüüd ma olen siin. Ja, aga seda plaati ei oleks olemas, kui ma... See mani oleks vie miinuse bändis. Mm. Mul ei oleks seda aega. Mm-hmm. Et mul ei oleks nagu aega lihtsalt keskenduda. Et sa teedki nagu, sa teed seal natuke, siin natuke nagu ja siis tervikuna sa ei saa mitte midagi. Mm-hmm. Vaata, tänapäeval seda muusikat tehes ja sina ka ikkagi, sul on selline popi suund, see muusika on suht lihtne, need sõnad on suht lihtsad, see on selline kaasahaarav muusika. Mis ma enne ka muusikast üritasin otsida, neid depressiivseid sõnumeid, seda ei ole seal. Ja tegelikult rap muusika... Tabu on väga kurb laul. Tabu on, see on esimene lugu, mis on selline kurb, ma ütlen ausalt. Ja mina hakkasin mõtlema kahte asja, kui ma tabuud kuulasin. Sealt ma nägin neid depressiivseid jooni ja kui sa laulad sealt, sa oled 36 ja 6. Mm-hmm. Ja sa tundsid nagu, et sa hakkad jälle elama. Mm-hmm. Mina täna ei mäleta, kas on päriselt seotud näiteks sellega, et sa olid oma naisega, kellega sul on kaks last, olid sa temast lahku läinud, olid sa leidnud endale mingi uue silmarõõmu, kelle sa sinna nagu loosse sisse kirjutasid või mis see täpselt tähendab seal? Need sõnad olid esimesed sõnad, mida ma olen peale seda lahku minekut kirjutanud, et mul oli päris pikk sõike kassperiud. Ma elasin stuudios, ma jõin hästi palju. Ja siis nagu see oli esimene tema, mida ma hakkasin üldse nagu tegema. Pärast ma lihtsalt ilu pärast juba nagu sinna riiatusin vaata selle ja, mõtte. Aga sa kassisid, sest sul oli raske oma laste juurest ära minna. Ja muidugi, ma veenitasin ülikaua just laste pärast vaata. Me elasime seal mingi paar aastat, me elasime lihtsalt nagu naabrid. See on jõhker, saad aru, ma olen ise seda teinud oma elus. Ma olen teinud seda korduvalt. Mm-hmm. Ja see on tegelikult üks hästi suur viga, ma arvan, mis ma tunnen, et ma enda elus tegin, et ma venitasin seda mitme aastaseks. Sest need mitu aastat mu elus oli ikka see, et mul naisega olid mingid nääklemised, kaklused, hüsteeria ood olid seal, füüsilist vägivalda, kõik oli ja lapsed olid selle kõige keskel. Ja ma kahetsen seda väga, et ma venitasin seda niimoodi. Sa oled ise kunagi ütlenud ka, et ikkagi lahkumineku pärast, no üks põhjused oli siis see, et lapsed ei näeks teid tülitsemas. Ja täna ma mõtlen, sa oled ütlenud, sa oled selline
depressioonile kalduv. Kas suhtes olid sina nii-öelda see raskem pool siis või? Kas sina ei tundnud toime selle suhtega või sa tundsid, et su partner ei toeta sind või mis teil üldse juhtus niimoodi? Me lihtsalt kasvasime lahku, et mingi hetk ma rohkem ei teadnud, mis tema lemmik värv on. Ja, et see oli täpselt see periood, millal mina tuuritasin ringi ja tema oli aina rohkem, ta oli kogu aeg kas rase või lapsega ja tal oli hoopis, meie elud olid väga erinevad. Ja kuskil ma kuulsin, lugesin selline ütlus, et see on nagu, kujuta ette, nagu oleks gangreen ja sul on vaja lihtsalt amputeerida käsi, et su keha jaaks terveks. Ja see on see, kuidas sa tundsid selle lahkuminekuga. Ja see on loogiline, et kui sul on 10 või 12 aastat selja taga, sa kogedki seda leina, eks ole, nagu sa ütlesid, sa olid omadega päris sassis seal stuudios ööbides ja jõid. Aga täna, juba tolle ajal, kui sa suhtes olid, sa oled artiklites ütlenud, et sa oled nagu meremees oma lastele, et nad näevad siin nii harva selle tõttu, et sa oled kohe eemal, eks ole. Täna nüüd, kus te lahus olete, kas sa oled isa suutnud ikkagi olla oma lastele? Jaa, absoluutselt. Nad on just käinud minu juurde ja me eelmise naisega me suhtleme väga hästi selles mõttes. Me lihtsalt praegu haihtus see romantika, mis oli. Me oleme nagu vend ja õde lihtsalt. Ma arvan, nagu see on selline suhe, mis jääb terveks eluks. Ja loogiline, kui sul on lapsed inimesega koos, siis ma arvan, laste jaoks nagu nii kõige tähtsam on see, et emme issi ikka saaks hästi läbi, et emme issi ikka oleks enda sõbralikud oma vahel. Et see on üli oluline. Aga vaata sellised asjad, nagu kui lapsed tulid sul siia täitsa, kuidas te lastele seletate, miks issi siin üldse on? Sest ma ütlen ausalt, mulle meeldib, Pavel, et sa panid TikToki need videod. Mulle meeldib see, et sa julged öelda, et asjad on perses. Haigla keelas mulle teha need TikToki videod. Nii et rohkem ei näe neid. Jaa, täna ma sain. Mul on siis nii kahju, et ma monteerisin valmis suhtes, et veel mingi 2-3 videod ja täna mulle öeldi, et ära palun postita. Okei, aga lapsed mõtlevad, et issi tuli puhkama või issi on haiglas? Ei, issi on haiglas, nad on nii väiksed veel, et nad ei saa aru, mis on nagu vaimuhaigus. Haigla on haigla. Ei, otse loomulikult, aga kui vaata selle kohta mul eks naine alati ütles, on väljend, et kui mul on jalaluu katki, siis kõik näevad ja küsivad, mis juhtus ja keegi käse sul joosta. Aga võt, kui mul on vaimne tervis perses, siis kõik umbes ütlevad, et see ei ole mingi probleem, eks ole. Meie ühiskonnas on hästi tavaline. See on nagu inimesed lõpetage ära seda. See on kõige nõmedem, kõige rohkem vale asi, mida öelda, et ei ole sul midagi. Ja see nagu, ma ei tea, eestlastel on see kombeks. Kus see tuleb? Kas mingi Nõukogude Liidu mingisugune saba või? Jah, sest ega vanasti ei räägitud tunnetest ja veel vähem öeldakse, et umbes mehed peaks jagama oma tundeid ja nii edasi. Et sellepärast ma eriti ütlen müts maha, et sa oled nõus sellistest asjadest rääkima, sest see on suur probleem. Tänapäeval eriti see algab juba noortel. Sa ütlesid, sa oled kohanud inimesi, kes on oma käed ära lõikunud, sest nad lihtsalt ei taha elada siin elus selles kehas enam. Jah. Kas sa oled ise nii ka täitsa tunnud? Jah. Et tõmbakski juhtme seinast välja? Jah. Ma olen mõlemad korrad, kui ma siia sattusin. Aga see oli midagi, mis sa ütlesid oma sõpradele või oligi nii, et sa täitsa proovisid omalt elu võtta? Täitsa proovisin, jah. Ongi nii. Jep. Aga kui see ebaõnnestus, olid õnnelik? Õnnelik ma ei olnud kindlasti. Selles mõttes on nagu häbi olnud. Aga jah, mind toodi kohe. Põhimõtteliselt ma nagu see viimane kord, millal ma olen teinud seda, siis mul pidi olema 3 keikad see sama päev. Ja ma kuidagi moodi veel, ma seisin püsti ka, ma võtsin hästi palju seda Xani,
no nagu üritasin üle toosida. Ja no mind lihtsalt ei lasnud lavale, ma ikka ei ma lähen Aga jah. Aga see ongi huvitav, et sellega kaasnebki alati häbi, ma arvan, et üks hetk sa vihkad ise ennast, et sa ei saa hakkama, miks su elu selline on. Tahad võib-olla endalt elu võtta ja pärast seda saabub see häbi tunne ja siis natuke aega on jälle kõik nagu okei või? Jah. Ma mäletan väga hästi, mis nad hakkavad siin. Ma mäletan väga hästi seda aega peale esimest kuuri nagu aasta tagasi. Ma olin nagu uus. Ma tegin mingi taas käivituse. Aga see tundub ju selles suhtes nagu natuke ise enda petmine ütlen. Ja võib-olla see kõlab nii inetult mu suust, kui ma sellised asju ütlen. Aga sa lihtsalt saad rohtudega oma selle keemia peas paika ja nüüd sa mõtledki, et kõik on korras. Aga see probleem, see juurprobleem, miks sa üldse depressiooni tegelikult langed või langesid, see on ju ikka su seest kuskil. See on ju ikka lahendamata. Jaa, aga no selles mõttes, kui... Ja miks see lahendamata on? Ma ütlen, miks. Sest sa kardad päriselt otsa vaadata sellele asjale. Ma ise arvan. Sest väga paljud inimesed, kes käivad psühholoogi juures, valetavad oma psühholoogile, sest nad isegi ise endale valetavad. Sest neil on lihtsalt nii valus, et nad võib-olla ei julge või ei taha isegi mäletada mingid asju vaata. Ja ma ütlen aus, et mul on... Teate, täna ma olen jah siin rohkem pildis. Ma olen fucking seeni söönud üks kord oma elus ja ma ulgusin nagu väike laps, sest mu alateadvusest tulid meelde mingid mälestused, mis ma olin ära unustanud, mis olid nii lukkus, et ma isegi ei teadnud, eks ole, ma ei mäletanud. Aga see, et ma ei mäleta, ei tähenda, et see valu minuga kaasas ei käinud kogu aeg. Ja võt, see on üks asi, mis ma arvan, et hästi palju juhtubki inimestel, kes uuesti depressiooni langevad. Nad ei ole julgenud päriselt otsa vaadata mingitele asjadele. Mul on vennad on ju, sa tead. Ja ühel vennal on üks koht tema majas. Ma ei tea, mis energiaga ta on, aga me nutame räigelt. Kui käite see on? Jaa, me nagu meenutame mingit lapsepõlvest asju. Ja lihtsalt pill lahti nagu täiskasvanud mehed vaata. Me nagu võib nagu see kesta võib mingi 3-4 tundi niimoodi istume ja siit kahe kesti. Aga sa ei saa siis ütelda Pavel, et sul oli tore lapsepõlv? No seda ma ei ole öelnud ka. Noh, sa ütlesid, et oli parem kui teistel. Ei. Või noh, rajoonis, kui sa vaatad, aga... Aga ma ütlen ausalt sulle ise, nagu ma ei ole mingi doktor, aga ma olen hästi palju enda elus hästi palju asju saanud korda teha ja sa jääd seni kaua nutma, ma ütlen sulle ausalt. Kuni üks hetk on kõik asjad nutetud. Ma tean seda enda elu pealt. Aga ainus asi selleni jõuda ongi see, et sa peadki nendele asjadele uuesti ja uuesti nagu otsa vaatama. Ja see aitab päriselt sind. Sest ja ongi hea, kui sa saad neid rohtusid, võibolla, kuigi need võibolla teevad sind tuimaks. Kas sa täna, nagu, kui sul on rohi sees, kas sa tunned üldse emotsiooni või see ongi nagu... Mitte nii teravalt kindlasti. Ja mis nagu, no neil on ju kõrval mõjud ka päris rõvedat, et nad toovad esile neid mingid paanikahood võivad teha. Ongi nii. Et ärevust. Nii et sa tuled siia saama abi ja ometi sa oled siin seinte vahel ka veel ärevil ja paanikas. Ja, no vaata, nagu ma seletasin, et nad otsivad vaata seda nagu kombinatsiooni, et mis sobib just sulle. Ja siis kui nad leiavad, see võib kõik aega võtta. Aga need korrad, sa saad rohu sisse, sa tunned, et see võib, sul tekib see ärevus või nii, aga siin olles, kas sa nagu ise tunned ka, et sa tahaks nagu uuesti ikkagi kaevuda nendesse asjadesse, vaadata võibolla rohkem oma lapsepõlve peale, sest tead, üks asi, mis väga tihti juhtub, mida ma olen näinud oma sõprade pealt ka, kes on kasvanud näiteks ainult emadega, nad mitte kunagi ei taha oma emale midagi ette heita, sest nad ütlevad, et mu emal oli raske nagu nii. Aga see ei tähenda seda, et kui sa olid väike poiss, sa ikka ju tundsid kurbust.
et ema näiteks tööl või ema tegeleb muud asjadega või mis iganes on ja. Ja, ja, ja. See, ema pani mingi kahel, ma mäletan seda aega, mul oli nii kahju temast. Ta lihtsalt nagu töötas, noh, tal oli kaks tööd, ta oli nagu päevatöö, õhtune töö. Ta nagu lihtsalt, noh, ta ei jaksa. Ma näen, et ta nagu, noh, ta lõpeb. See on väga rätsus. Aga muidu vaata, kui sa... mul oli nagu seda meeste energiat olid ka. Mul kaks, kaks suuremat venda. Ja, et, aga see on seda... nii huvitav. Tead, mis praegu? Ma olen nagu ise hakanud psühholoog. Kui sa praegu rääksid sellest, kuidas su ema nagu rassis kahe töö peale, nii... ma kujutan ette, kui vihane ma ise oleks selle mehe peale, kes jättis mu ema üksinda. Ma kujutan ette, et vaat see värde saaks mind eriti kettasse. Vaata, mis on nagu eriti, eriti haige. See tüüp istus kodus samal ajal. Ah, niimoodi? Ja see oli nagu natuke ennem, kui nad läksid lahku nagu. Ma arvan, see suhe lõppes juba palju rohkem, palju varem. Aga jah, see tüüp lihtsalt päevad läbi istus kodus ja mu ema käis, nagu tal oli kaks tööd. Kuidas see on haige. See on haige. Aga kuidas sa ise nagu seda... Ma näen, et sa oled kütlenud, et sul on lapsed ja sa peadki sellepärast palju rabelema. Kas naine on sinu jaoks keegi täna, kui sa enda jaoks mõtled, keegi, kelle sa pead hoolitsema ise, keegi, kellega sa oled võrdne partner. Kuidas sa üldse näed naist? Kes, mis on naise roll üldse? Kui sa oled pere suhtes või lihtsalt suhtes? Naine on kaunistus. Kaunistus? Muud mitte midagi. Naine ei pea... ei, no. Selles mõttes. Ma ei arva üldse seda, et... et naine peab ainult nagu kodutööd tegema. Absoluutselt mitte. Nagu ma arvan, et iga üks peab tegema seda, mis tal nagu kõige rohkem tuleb välja. Aga kindlasti ja kõige rohkem meeldib. Aga kindlasti ei peaks naine rassima kahe töökoha peal. See on, no... Ma, vaata, mul on nii nagu... mul hakkab nagu sees kõik nagu keerlema. Et ma lihtsalt juba nagu noorest saati ma nagu ütlesin endale, et ma teen kõik, et ei oleks nagu särnest, et oleks nagu maksimaalselt teistmoodi. Nagu. Aga on see olnud siis teistmoodi? Kindlasti on olnud, jah. Need on nii sügavad asjad, mille peale kuigi mõelda. Sest näed, praegu ka sa ütlesid, et see tekitab sellise emotsiooni siia maani, kui sa see peale mõtled. Ja tegelikult juhtubki see, et meil on nii palju asju, mille peale me enda elus ei mõtle just sellepärast, et me ei tunneks neid asju, aga need ei ole kuskil ära kadunud. Et ma ütlen ausalt, see on üks kõige suurem abimees, üks kõige suurem ravim ongi see, kui sa need asjad tegelikult päriselt läbi töötad, fucking karjud, peksad. Kunagi üks, ma ütlen, üks mees... tahtis enesetappu sooritada ja ta kirjutas mulle, sest ma tegin TikToki kontenti enda elust väga palju. Ja ta rääkis oma isast, minevikust ja ma ütlesin talle, aga võta nüüd mingi padi või mingi asi, lihtsalt ära enda kodu puruks peksa, aga kogu see viha, mis sa tegelikult tunned selle inimese vastu, röögi see endast välja, sest mehed ei taha ju näidata emotsioone. Mina olen käinud metsas karjumas, see kõlab võibolla mõne jaoks nagu tõeline mingi mida sa karjud seal metsas on ja aga see aitab. Ja. No, sa pead tegema sellised asju. Ei, no, mul on mikrofon. Aga jälle jõuame sinna. Pavel, ma ei ole leidnud ühtegi depressiivset lugu, mis sa kirjutanud oleks. Tabu on ainukene, kus on valu, eks ole. Ja kui kõik alustavad räppi teekonnal... Asi on nii veider tegelikult. Ma nagu... kassisin just hiljuti hästi. Mul oli terve nädal, oli mega raske ja oli nagu ilm oli siit ja no, kõik korraga. Ja ma läksin stuudiosse ja ma kirjutasin üli naljaka laulu. No sa oled siis see nuttev kloon või? ma ei tea, kuidas seda seletada, aga jah, no tõesti, ma kassisin nii raigelt ja no, kui ma kassin, mul võib tulla hoopis naljakas asi.
tavaliselt see on, millegi pärast on nii, et kui sa oled augus, eriti kunstnikel, ma ise ka mõtlen, kui ma olen mussi kirjutanud, sa pead jamadega ka perses olema ja siis tulevad jube head trackid, millegi pärast, sest sa nagu oma hinge paned sinna sisse teist moodi. Ja kui elus läheb hästi, siis ei tule enam midagi, sest sul on kõik nii hästi. Ongi. See on, no, sa pead nagu endast ülevat lasma, sa pead kogeda. Et selle pärast, vaata, ei ole ju nagu mitte midagi tekinud siin selle COVID-i ajal. Et kõik oli liiga hästi, vaata, kõik oli nagu liiga mugavad. No, nii on. Räägime korra muusikast ka, sest ma vaatasin kella, ma pean su varsti tuppa tagasi laskma. Et täna, kui sa vaatad seda Eesti skenet ja mul, ma ütlen aastaid tagasi, ma juhtusin ühe sõbraga rääkima ja tema ütles ka mulle, et Gameboy Tetris on see vend, kellega tuleb koos saada asja teha, kui sa tahad head asja teha. Ja siis ta ütles, et Pavel on selline vend, kes näeb ära, kui sa just võib midagi saada, et sa oled väga toetav noorte artistidega olnud. Me näeme seda, kui me vaatame YouTubist, kellega sa oled koos lugusi teinud, eks ole. Aga kuidas see Eesti muusika skene täna üldse su jaoks tundub, et on siin midagi head, on siin keegi hea või ongi niimoodi, et sinu uus album tuleb ja näitab jälle mingi uue suuna kätte? Seal kindlasti tulevad uued tuuled, aga kuidas need vastu võetaks on teine asi. Meil on täitsa ägedeid artiste, aga ma pean ütlema, et kahjuks keskmise eestlase muusika maitse on suht madal. Sa mingi hetk ütlesid ka, et sa ei saa aru, et A-rühm teeb siiamaani nagu mingi tiineka lugusid ja ise nad on suht vanad mehed juba. Kenka nii solvus mu peale. Ma, sorry, Henri, ma päriselt see... jaa, see oli nii kontekstist väljas võetud ja välja võetud. Sestega sa ei mõtlenki, et nad ise ju tiinekad on. Kas see pigem oli see, et muusikat tehakse väga kindla suunitlusega täna? Noh, oletame A-rühma puhul, nad on nii kaua siin skenes olnud. Kas sellised artistid, kes on kaua olnud, nemad juba mõtlevadki nii, et okei, ma pean selle loo tegema selleks, et see klikiks, et see keriks ja see peab olema selline, et 16-aastane saab aru või? Et minu point oli see, et meil Eestis räppi žanr, ta jääbki tiinekaks. Ta jääb nagu noortele. Et ei ole meil tekinud sellist artisti, kes räägiks nagu täiskasvanutele. No aga Tommy Boy oli kunagi üks selline, kelle muusik oli ju mõnes mõttes küpsem ikkagi. No see on väga nišikas. Ja seda küll, jah. Et täna ikkagi see räppiskene ongi, see on siuke tiinekate muusika. Aga miks sa seda teed? Igal pool ma, igal pool, no kuule, mina... Ma ütlen sulle niimoodi. Ma ei mitte kunagi ükskõik mis projektis ma ei üritanud kuidagi nagu teha liiga raskeks seda mussi, mida ma teen. Ma nagu ma alati tahtsin teha kergemat mussi. Et need on lihtsalt minu maitse eelistused. Aga maailmas ma näen, et on artistid, kes reaalselt kõnetavad täiskasvanud inimesi. Nagu räppi žandris. Ja. Aga täna, kui sa nüüd uue plaadi välja annad, sa oled 38, kas sul on ikkagi see siht või kas sa pigem näed, et ikkagi see 16-20 kuulab su asja või kui mina panen su asja peale, siis ma ka kaifin seda ja tunnen nagu ära selle? No ma tahan loota. Ma tahan loota, vaatame seda asja. Et mul on nagu, mul hästi palju tuleb just nagu žanriliselt. Mul tulevad süksad kokteilid seal. Kas sellest rocki soundi tuleb sinna veel? Jaa, mul tuleb veel üks postpunki laul. Mul tuleb täitsa teknoni. Teknot lause, ongi nii. Aga see tähendaks seda... See spektar on päris lai, jah. Kas sa ise nagu katsetad reaalselt, sellepärast sa teed seda niimoodi? Jah, mul nagu... Nii kaua, kui ma katsetan, mul on huvitav.
Kui ma nagu, kui ma saan aru, et ma olen seda juba teinud, vaata, siis mul ei ole, ma ei viitsi. Ja, ja. Aga no, see, ja see on kahjuks samm mitte raha poole. Seda küll, jah. Et oleks väga, nagu, väga lihtne tee lihtsalt kalkuleerida, mis rahvas ootab minust ja teha sama, vaata. Mm-hmm. Vaata, Eestist mingid plaadileibelid tõmbasid siin otsa kokku ja kas täna nagu üks hetk oligi see, ma vaatasin Nublu näiteks, hakkas hästi palju seal Soome vahet käima, viie miinusel tekkisid need välisoma produtsendid taha, vist kes keerasid neid nuppe asju seal, et kas see on nagu üldsegi vajalik, Liis Lemsalu kasutab, ma ei tea, Hollandi, Rootsi produtsente asju, eks ole, ja. Kas see on nagu vajalik Eestis, sest sa ütlesid, et see keskmine eestlane, teda, ta kuulab nagu nii sellist muusikat, mis tegelikult ei vaja ju nii kõrget kvaliteeti. No, ma arvan, et, et meil Eestis ei ole nagu palju selliseid. Vaata, selle asja juures on väga tähtis see plastilikus on õige sõna või? No nagu plastisiti, et sa oleksid nagu olla plastili. Jah, okei, okay, jah. Et sa saad nagu suhteliselt, sa oled stuudios, üks kõik, mis artist sinu juurde tuleb, astub sisse, üks kõik, mis žanri ta tahab, sa oskad seda pakkuma, mm-hmm. pakkuda. Ja meil on Eestis need, no, ühe käe peal. Mm-hmm. Sellepärast, jah, kasutakse välismal. Okei. Kuule, aga me peame päriselt lõpetama sellest, et kell tiksub peale, ära ma su siit lasen. Aitäh, et sa võtsid aega, et sa mega. Oma vabast ajast tulid siia. Igastajalt ma loodan, et sa saatsid varsti välja. Kaks nädalat oled sa siin või? Kaua? No järgmine nädal veel kindlasti, aga no mul selgust veel ei ole nagu, et mis minuga üldse on. Ja. Aga kuidas üldse on vaata, sest praegu su elu jäi ikkagi seisma. Sa pidid ju siia, su sõbrad tõid su siia, su elu jäi lihtsalt seisma, su kontserdid on cancelis, stuudiosse sa minna ei saa. Ja. TikToki videosid ka ei lubata enam teha. Et... Võt, see oli nagu noh, kõhtu löök. Vähemalt mitte munadesse. Aga see, et mis sa nagu ütled inimestelt, see on tegelikult hea koht, kuhu tulla, kui sa oled omadega untsuse. Jah, kindlasti. Sest ma arvan, et paljud kardavadki seda, et nende elu jääb seisma ja mis pärast saab, kui ma siit välja kõnnin. Et siis on kaos. No, vahest ongi vaja seisma panna. Et selles mõttes, no, sa pead aru saama, nagu, mis sa, no, mida sa tahtsid, kui sa olid 13-aastane poiss? Kas sa mäletad? Ma mäletan väga hästi. Ma mäletan väga hästi. No, ja väga hästi öeldud, sest nii peabki minema. Sa peadki minema tagasi sinna. Mm-hmm. Kõik muu siit ei ole tegelikult oluline. Mm-hmm. Ja selleni tulebki tagasi minna. Ja mul on meeldib enda ütlus, ma enda raamatus ka kirjutasin selles uues. Inimesed kardavad uppuda, aga kui sa tahad päriselt elada, sa pead suutma julgeda surra nagu päriselt. Ja see on see asi, et sa ei saa muretseda sellepärast, et oi, mis pärast edasi saab või kui on vaja fucking resetti teha, tuleb reset teha. Mm-hmm. Kuule, aitäh sulle. Yeah, kõike head sulle. Ma loodan, et su album ikkagi ilmub siis varsti. Varsti ilmub. Oot. Ma luban. Lubad. Ja kuule, näeme siis väljas. Sest mina Ullarisse kindlasti ei satu. Kuule, sul vist ei ole vaja ja see on tore ju. See oli Lege podcast, neljas hooaeg. Aitäh teile, mina olen Tomas Legrand, Gameboy Tetris ja näeme peagi. Salud! Super, kuule, aitäh sulle!